Nyob zoo kwv tij suav dlawg, ntawm nuav kuv yog Tsheej Nkws na. Qhov nuav kuv has txug kuv lub neej thaum kuv tseem hnub nyoog yau yau li 6 xyoo, xyoo 1956 na. Lub caij ntawd, lub caij ntawd ces yog kuv lub caij ua teb hab. Tej laug ces lug mus ua teb, tej tij laug tej muam cov kws hlub ces ua tau teb ces puab nrug nam hab txiv mus ua teb lawm. Ho tsuas peb cov kws 5 xyoo hab 6 xyoo cov nuav mas tsis ua teb na, tab sis nyob hauv tsev yuav tsum muaj ib yaam ua hab. Yog koj tsis muaj dab tsi ua los saib kuv tsis txhob muaj qab muaj npua lug huv tsev, muaj li ntawd. Tab sis lub caij ntawd ces kuv, peb leej twg los muaj neeg hab na, ces cov nyob tsev me nyuam nyob tsev ces nyob dlawb xwb ces yuav tsum mus yug neeg. Thaum ntawd ces kuv nam kuv mus yug neeg hab, rua qhov tas tsis muaj zaub neeg rua neeg noj ces thaum ntawd ces yog tas yus mus txav zaub neeg los yuav tsum yog yus muaj neeg caij, ho yog mus kuv taw xwb ces dleb dleb, peb tseem yau ces mus dleb ua tsis tau, dleb mus txav zaub neeg mus hlais zaub neeg los kuv aub tsis tau ntau, hab tsis paub tas mus yug mus no sov mus dleb tas mus hlais zaub neeg hov twg tsis paub qhov chaw ces, ces muaj ob tug ib yaam kuv hnub nyoog ib yaam ces nws nam hab nws txiv lawv hais ib yaam nyob tsev mus yug neeg ces peb mus, peb mus taug kev ces kuv mus tom nraum zoov taug kev mus ua si, ces puab taug kev puab tawm tuaj nraum zoov ces kuv ho mus nrug ob tug tham, ob tug ntawd ua ib pab hab ces peb mus tham, peb tham ib plag ces tas, neb puas muaj neeg? Ob tug tas muaj ho, nam kuv peb mus dlej zaub neeg hab tas mus hlais zaub neeg tab sis mas peb tsis paub hab ne, ces peb tsis paub ua dab tsi ces wb txhaj li mus ua si tej nuav xwb. Yog li ces peb mus yug neeg rau qhov tas kuv nam kuv mus yug neeg no, meb nam puas hais li hov? Puab hais li hab tas ne ces peb hum sab ces peb mus yug neeg, ib leeg caab ib tug neeg na, ib leeg caab ib tug neeg, ces peb mus yug neeg. Rau qhov tas thaum hluas mas thaum kuv yau yau mas kuv ua suav dlawg paub caij neeg os, peb cov Moob tau sab mas koj yau yau los koj paub caij neeg na. Rau qhov tas kuv mus ua teb los yog yus yau ces nam hab txiv pheej muab yus tso rau saum neeg es puab caab, ces caij neeg ces puab caab mus li hov, ua ces yus twb paub caij neeg lawm os. Peb mus caij neeg, peb mus yug neeg ib hnub, peb mus txug ib nrag dlaim teb, mus tsis ho tau ze ze na, ib ncua kev ho dleb na ces mus txug nrad ces peb mus muaj li kws muaj txhov, muaj cov tauj qws rhuab tej nuav na, ces muaj tej dlaab tsi hu tauj ob peb yam, ces kuv neeg noj hab, neeg noj cov, kuv muaj neeg cov, peb mus txug ntawd ces peb muab hlua khi neeg ces peb muab khi rau ntawd ces tab sis txuj hlua mas peb muab ua kuv ntev ntev na, ntev li 7 10 tuam dlaaj li na. Ces koj muab khi hov ces neeg noj los neeg ncig mus dleb zog los neeg tau zaub noj ntau ces has tas koj ua hlua tub lug ces neeg tsis txaus neeg noj ces neeg pheej mus ntsev nqus txuj hlua nruj nruj tsam tej zag ces kuv ua hlua tu los peb ua li ntev ntev. Neeg mas koj muab khi mas neeg tsis dlha, neeg tsis nti kuv dlim, rau tas neeg mas neeg tsis muaj dlaab tsi hem neeg ces neeg tsis ua caag ne. Koj nyob ib hnub nws nyob li qub xwb na. Ces peb muab neeg khi hlua noj tso tom tshav noj zaub, tshav puam tshav hav zaub ces peb lug tuag pem lub tsev teb. Tsev teb mas yav thaum puab mas tsev teb mas tsis has tas ua zoo zoo, ua tsis zoo hab tab sis mas txaus has tas tiv tshaav tiv nag ces koj mus nyob huv nraim. Ho tej lub mas yog dleb dleb heev ces puab ua mus pw rau huv ua teb ces dleb dleb ces rov qab mus tsev lawm. Noj caij ntau ntau ces puab muab ua dlaim teb mus pw nyob huv sawv ntxov mus ua teb. Lub hov mas tsis muaj li ntawd, muaj tsaav muaj puab ib lub tsaav lawm ces nyob hov ces thaum 9 hlis ces laj laaj li hov, Ces peb mus nyob huv tsev tau ib plag tsis ntev li, tsis ntev, ces peb txawm yog li mus rau tom lub kwj ha tod seb puas muaj dab tsi ntawd, peb mus txug rau tom kwj ha ces dlej muaj me me, muaj dlej hab, dlej dlwg dlwg me me hab, tab sis mas kuv, peb, yog peb mus nrhav seb puas muaj kuv qav los pob, kuv ua raub rig los puas leev ci os tej no na, peb hu ua leev, hu ua leev ci los leev, seb puas muaj ib tej yam ntawd peb coj mus ntes lug coj lug ua zaub mov rua peb noj. Ces peb mus txug tod ces muaj ib lub nyuag me nyuam pag me me tsis luj li kws nyob teb chaws Amelikas mas tej tom tej kev puab ua pothole, tej lub pag dlej muaj npaum li ho nyob huv xwb na. Tab sis mas kwj ha me me los kuj muaj pob zeb hab. Ces peb txug ntawd ces ua cas ho muaj qaav caws plhaw rua, caws plhaw rua tas qaav pum peb ces qaav caws plhaw hab. Peb dlha mus, peb tsaus hab mus txug ntawd ces peb mus cov luj luj, qaav kws luj luj ces nws tshiv dlha, muaj tej co ces nkag qab pob zeb mus lawm. Ces peb cem pob zeb ces kuv ho ntes tsis tau qaav. Ob tug nyob ntawm kuv ntawd, kuv yog tus nruab nrab na, ob tug nyob kuv sab ne, ob tug ho ntes tau qaav, kuv tsis paub ntawd ob tug keej npaum cas ob tug ntes tau qaav. Ces peb coj ob tug qaav ntawd lug txug tsev, thaum mas mus npluaj na, lub hav dlej me me tab sis nws muaj muaj cov nyuag npluaj me me, li cov no npluaj nyob tom nruab qhuab koj mus kuv ua dlu, nws tsis luaj li hov na, nws yau yau heev na. Tab sis yog tas muaj cov no npluaj coob coob ces qaav tsis nyob hov lawm, qaav tsis, yog ua li cas. Tej qho kws dlej tas muaj muaj npluaj mas tsis tshua muaj qaav os. Ces tas muaj npluaj los tsawg tsawg mas muaj qaav. Ces cov qaav mas nws hu, cov qaav mas muaj ib lub zuag nyob nram sau taub hau ne. Ces kuv hov mas peb hu ua qaav ntoo zuag, tej laug has qaav ntoo zuag. Rau tas peb Hmoob mas puab qaws koj hauv muaj ib lub zuag ntoo coj lug tso rau ntawm tom pob tom nraub qaum na, lub koj tus qaws tus koj hauv ces muab tso rau hauv, kuas muab tso rau huv kuas kuv nws tuav cov koj hauv kuv tsis txhob ntxhuv mus li hov na. Ces hov mas puab hu ua lub zuag, ces tus qaav no muaj lub zuag, puab txhaj hu ua qaav ntoo zuag. Ces peb ntes tau ob tug ces yog cov qaav ntoo zuag. Ces peb coj lug txug ces peb txhob tej laug noj nqaj no puab peb has lav, puab hu ua lav. Lav los ntshe yog lug Nplog muab kawm los tsis paub, puab hu ua lav, noj nqaj nyoog xwb na, tsis muaj, puab tsis hau na. Muab tsuav mos mos ces kws muab txum los ntau ntau tso rau huv li kws peb ua no, muab tauj, muab kws ua li no, dlog, hov txob, zaub txhim them, zaub xib nyuj, dab tsi los tsis has, cov li ntawd. Ces peb muaj ne kws peb nuav hab. Ces puab muaj lub tsev ho ntawd los nyob huv tsev los puab muaj lub tais hov txob hab muaj qws hov txob huv no ces peb tau lug txug tsev peb tsis zoo sab, peb kuj nqa, peb kuj coj rag na, koj mus zuv neeg mas yuav tsum muaj rag os. Ces peb nqa rag, ces peb muab coj, lub muab tus qaav coj lug phais plab muab tej nyuv thau tag ces peb muab coj lug, muaj pob txha, ces peb muab tsoo, muab qwb rag tsoo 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 ces cov pob txha mos mos lawm. Ces zoo heev ces peb muab tsuav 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 mos mos ces peb muab tauj qab, peb muab kws ua zaub txhim them, zaub li no kws ua dlog, hov txob, peb nuav coj los tso huv rua los ces peb ua tau lug ces peb noj qab ncauj heev, peb kuj zoo sab heev tas peb ua tau yam qab ncauj heev. Ces peb noj noj ib plag, peb noj tsau tag, peb noj tsau tag ces peb mus su ib nyuag plag xwb ces ob tug nyob ntawd, ob tug npawg na, ces npawg, koj lub dlu kws ua koj lub ntsej muag txawv zog hab koj lub qhov muag lab lab. Ces kuv tas koj lub los lab, tus ntawd tas ob koj lub los lab, ces peb peb leeg puav leej lab ib yam rau tas tus qaav no yog kuv ntshe nws los peb los tsis paub na. Peb noj nqaj nyoog ces qaav muab hau mas tsis los tuab neeg na, hau noj mas noj tsis ua cas, tab sis mas peb noj nyoog ntshe dlaim tawv, muaj dab tsi muaj los peb los tsis paub. Qhov muag lab ces peb zoo li kuv yuav ntuav lauj. Ces peb ua li cas ntuav tsis tau, muab ntiv tes taum qhov, taum caj dlab, taum caj pas kuv ntuav los peb tsis ntuav tsis tau dab tsi lauj. Ces peb ua ua ces peb tsis paub tias ua cas ua ua ces tsis paub li cas, yog thaum twg peb tsaug zog peb tsis paub. Peb pw saum lub tsev tsav puab tsav lawj, peb pw ntev, peb pw ntev na ces thaum peb tsim lug ces kuv lub hnub twb qaij lawm, twb yuav poob lawm. Ces peb sawv ces, ces kaj lub tsis muaj dab tsi, tsis zoo li qhov qub lawm, zoo kws tsis zoo li qhov qub khov kho kws ua xyiv fab li qub ces, o, koj lub ntsej muag tsis zoo li qub hab, koj lub qhov muag tsis hlab lawm os. Koj lub ib yam tsis hlab lawm hab. Koj has kuv, kuv has koj ces, o, yog tias peb mus tsev lauj. Ces peb mus dlaws neeg ces peb caij neeg rau peb lug ces thaum me nyuam yau yau mas peb tsis muaj, peb tsis cawm plhaw rau saum neeg nraub qaum mas yuav tsum muaj zug txhaj cawm plhaw tau saum no, peb tsis ua tau li ntawd ces peb nrhav ib lub nyuam pob tsa los puas ib lub pob ntoo los yog puas ib tug cav los puas lub pob zeb na, coj tus neeg mus tso mus rau ntawd ces yus thiaj li kws sab hlav tau neeg nraub qaum mus li os. Ces peb caij neeg, peb caij neeg ces peb lug tsev peb tham pem, mus txug tsev mas txhob qha nam hab txiv na, meb txhob qha meb nam meb txiv, kuv txhob qha kuv nam kuv txiv, rau peb qha ces puab nom tuab neeg yug yug taug os, cov nom tuab neeg laus mas yug yug taug na. Ces tej zaum tes puab tshev tshev yus, ua cas yus me nyuam zoo li ntawd txhob paub li ub li no ua yam li tsis txaus ua los pheej mus ua ti ntawd. Ces puab mus ntsib has lus mus ntsib yug taug ces txhob qha, peb, koj los lees kuv los lees tas tsis qha ces peb tsis qha na. Ces peb lug tsev, peb lug tsev ces caij caij neeg ces nce toj los nyob neeg nraub qaum, nqes taug nyob neeg nraub qaum ces nqes taug ces koj lub pob, koj tus kwv tw no pheej mus nrau neeg lub pob tw, neeg pob tw nqa qaum ces pob txha hab. Ua ua mus tuaj ces koj tus kwv tw kws hle tawv lauj, tawm hlwv ces hle tawv mob. Tab sis mas thaum ntawd mas yus tseem yau ces yus mus kwv tw ces caum tsis cuag cov ces yuav tsum caij neeg hab ces peb lug txug, peb lug tsev lug txug tom lub txuj kev tav tav peb ua hav dlawm los li cas na. Peb lub roob hov mas ntawd lug txug ntawm ntug zos mas peb lub roob mas roob sab sab tab sis mas muaj li kws ua ib qho mas zawj li ib lub paag lawm, taj taj, tab sis lub roob sab sab tab sis qhov taj taj. Ces ntuj nag ces kws muaj qav coob ntau li, qav nyob sau ntoo lug ntig qai tej nuav ces poob rau huv ces nyob huv dlej lawm mus hov luaj, zoo li kws zoo li ntawd. Peb lug txug tsev ces peb tsis qha peb nam peb txiv ne, ces peb zoo sab tias peb kws ua tau noj nqaj, noj nqaj kws noj lav zoo li kws tej laug hab, peb tsis qha rau puab na, ces peb qha puab ces puab yuav muab peb has li ua li no tsam peb los has li cas tsis paub no ces peb tsis qha na. Cov qav no mas muaj nyob rau Phu Nyas, lub roob Phu Nyas hov muaj lawm cov qav no, rau peb nyob Phu Nyas peb txhaj pum cov qav no. Cov qav mas peb noj lug lawm, qaab li tej qav kws suav dlawg no noj na, ib yam tej qav hov. Mas kuv nco ntsoov tus qav, tsis yog qav zoo li kws tus dluab no, rau tus dluab na peb tsis txawj, peb tsis txawj nws draw ces peb txhaj ua tsis tau na. Ces zoo li hov, tab sis lub zuag mas nyob saum taub hau na, nyob saum taub hau ob lub qhov muag ces nws nyob rau dleb zog ob lub qhov muag rau tom qab me ntsis nyob rau lub taub hau li ntawd. Ces tus qav mas qav ntoo zuag, hu ua qav ntoo zuag. Li ntawd xwb cov kwv tij, kuv tsuas piav li no xwb, no yog kuv lub neej puag thaum tseem yau, kuv nco txug tej no kuv txhaj li piav rau peb mloog lub neej thaum yau zoo li cas. Tab sis kuv laug laug lawm hab, tsis hluas lawm na. Li ntawd xwb cov kwv tij, nyob zoo me, bye bye.